Чӑваш Ен тӗп хулине хӗлле 90 техника тасатса тӑрӗ. Вӗсем юсавлӑ-и, ҫула тухма хатӗр-и, юр ҫуни чӑрмав кӑларса тӑратмӗ-и? Ҫакна тӗрӗслес тӗллевпе ҫулсерен ятарлӑ курав йӗркелеҫҫӗ. Ретӗн-ретӗн. Хӗлле машина чупакан тата ҫуран ҫӳрекен ҫулсене юртан тасатма тухакан техника. Автогрейдер, экскаватор, ротор, бульдозер тата ытти те. «Дорекс» пӗрлешӳ хӑйӗн пурлӑхне ҫулсеренех ҫакнашкал тӗрӗслев витӗр кӑларать. Алли ӑста водитель-механизаторсем хӑйсен хурҫӑ тусӗсене лайӑх юсаса тирпейленӗ. Ирхине тухатпӑр медосмотр, культурный путевка илнӗ хыҫҫӑн кайран техникӑна килсе проверять тӑватпӑр, пӗтӗм тормозсене, фонарьсене, поворотсене, ротор мӗнле ҫаврӑнать, вӗсене тӗрӗслетпӗр. Кайран вӑхӑтра тухнӑ ҫӗрте механик тӗрӗслет тепӗр хут. Механик тӗрӗслет те эпир вара карӑмӑр ҫул ҫине маршрутпа. Маршрут ҫырса параҫҫӗ те маршрутпа каятпӑр. Ку пӗрлешӗве хӗл ҫитесси хӑратмасть. Нумай ҫул алӑра руль тытакансен кашнийӗн хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗрисем колоннӑпа юр хырма тухса каяҫҫӗ, теприсем кӗпер ҫинче ӗҫлеҫҫӗ, виҫҫӗмӗшсен нумай хутлӑ ҫурт умӗсене тасатмалла. Ну, ҫул ҫинче ӗҫленӗ чухне в основном ҫав машинӑсем ларни чӑрмантарать ӗнтӗ. Вот когда урам пирӗн тасатса кӑлармалла тӑршшӗпе, унта уже темиҫе машина ларчӗ-тӗк, пире ҫав вырӑнта юр юлать вара. Юра вара тем тесен те тасатмаллах. Ҫавӑнпа ку вырӑна ҫул уҫакансен тата тепӗр хут таврӑнма тивет. Машина лартса тухни вӑхӑта та илет, тӑкаклӑ та пулса тухать. Юр нумай лартсан тар кӑлармалли пайтах. Кун пек чухне яваплисем талӑкӗпех ӗҫлени те пулать. Хӗлле валли пирӗн пиллӗкрех килетпӗр тетпӗр, чтоб улттӑ валли тухса каймалла пултӑр тетпӗр, чтоб ҫынсем тухса пӗтиччен, мӗн тасатса тӑрас пулать тетпӗр тротуарсене, ҫулсене, машинсене ҫӳреме, чтоб лайӑх пултӑр тесе. Мӗнле каламалла ӗнтӗ? Хӗлле хӑш-пӗрне нумай та ӗҫлемелле пулать, ҫӗрле те тухмалла пулать. Это кайран иккӗшне та ӗҫлемелле пулать, ҫавӑн пекех, ну, ҫавӑн пек пулӑшсем пулаҫҫӗ хӑш-пӗрне. Хурҫӑ утсене юсаса ҫӳллӗ шайра хатӗрлени куҫкӗрет. Пӗрремӗш тапхӑрта тӗрӗслев тухма 67 техника тӑратнӑ. Пурте паян тесен паян ӗҫе пуҫӑнма хатӗр. Пӗрлешӳре хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне те ҫителӗклех янтӑланӑ. 45 пин тонна ытла хӗл каҫма ҫитмелле. 300 тонна мрамор ванчӑкӗ те шуҫлак вырӑнсене сапма каять. Шупашкар хулинчи пӑрланса тӑракан сӑртлӑ 55 вырӑнта ятарлӑ хутӑшпа ещӗксем лартса тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.